Hopi contento cu awe nos a anuncia e plataforma aki. E intencion di e plataforma ta pa e ta un directorio nacional, unda cu cualkier persona di cualkier edad cu tin acceso na telefon of na un laptop of na un tablet por haci uso di e website aki pa nan por wak mas informacion di kico ta sucediendo den nan districto of na Aruba. Si, manera cu ta menciona, e ta un directorio pa tur evento, no solamente deportivo of solamente cultural, no. Tur evento, e por ta un evento cu ta tuma lugar un biaha so, por ta un festival di un anochi, pero e por ta tambe un evento of locual cu bo tin structuralmente. Kiermen ban bisa si bo tin tur fin di siman riba diasabra cu diadomingo un yoga class riba beach, bo por promove. Bo por ponele riba e directorio cu un persona cu ta en busca di cualkier yoga class pa e participa na dje e por bin wak. Si bo tin baseball, un actividad, un campeonato di baseball cu ta tuma lugar di djaweps pa djadomingo kisas cu bo a organisa, bo por publica bo evento. Kiermen e ta un directorio eigenlijk mas pa e mayornan cu ta en busca di actividad pa nan yunan, nan hobennan y tambe pa nos adultonan mayor. Hopi biaha nos adultonan mayor ta na cas, nan no ta por ta hopi activo den comunidad of den movecion y nan no sa kico tin tampoco. Kisas nan ta wak den corant despues of riba Facebook of riba 24 ora cu si cu tawata tin un evento cu a tuma lugar, pero nan no tawata informa di dje. Nan kier planifica nan luna, nan ta bisa: "Bo sa, fin di luna mi nos ta bay participa na cierto evento pasobra nos a wak riba actividad.aw". E intencion ta cu nos por guia nos comunidad pa ta mas participe den actividad, pa nan por ta mas activo den comunidad y mas cu tur cos, vooral na nos hobennan cu hopi biaha despues di scol no tin mucho pa haci of nan no sa mes kico tin pa haci. Anto nan nos a crea e plataforma aki cu e intencion si cu tur hende ta participe na dje. E plataforma su contenido no ta bin solamente di parti gobierno, e plataforma su contenido ta bin door di organisacionnan efo. Stichtingnan, fundacionnan, clubnan deportivo, cultural, tur cu kier purba anima hende pa participe den actividad, por subi e website. Tin un sistema hopi simplifica, mas cu claro, nan ta submit nan peticion pa bay riba website, tin un screening, pero no tampoco riguroso, cu ta dificil pa actividad, pero un screening si, unda cu ta verifica esnan cu ta tras di e actividad aki, cu e informacion cu nan ta duna ta corecto, e horario ta corecto, e intencion di actividad ta corecto. Na final di dia, e actividad mes ta keda di organisacion y no ta di gobierno di Aruba, e ta mas un plataforma di guia pa comunidad, pa nan sa kico tin tur ta sucediendo den bario of den districto. Y esaki, na momento aki, lo wordo maneha door di beleidsdirectie IBISA, pero e intencion no ta cu e ta solamente pa deporte, manera cu nos por wak, e ta un plataforma digital pa tur tipo di actividad rond Aruba. Mi por bisa, nos tin un 6 luna mas o menos cu nos tabata full activo e idea ta te caba y por nos por share tambe cu den locual cu ta e acuerdo di cooperacion tambe nos papia di tipo di actividad aki, plataformanan aki, pero mas cu claro bo tin cu cuminsa brainstorm con ta bay den otro e ja, e locual cu ta haciendo mas facil den caso aki ta cu e ministerio aki ta Ministerio di Innovacion tambe y nos tin nos adviseurs cu tin conocemento cu a yuda nos tambe develop y crea esaki y mas cu claro nos a partner up e orinan cu un directie cu mester yuda host y beheer esaki pasobra e intencion ta cu keda existi a largo termino, mas cu claro.